Tengok pulok suasano. Kito kereta api. Kalu nak kelik kampung, kelik galak naik kereta api buleh. Naik kereta api buleh. Ha, kalu nak dak gi, kereta apo, kereta name. Kereta name, kereta bas, dio kereta van. Tapi ambo sedak naik kereta api. Kereta api dio gini, dio panggil vintage. Seronoknyo tepi-tepi jale tengok. Alah sekitar sekeliling jale. Serta bau asap kereta api sekali. Pun, pun. Tu dio. Okey lah, tengok suasano kereta api keliling rumoh semaso cuti panje ni kan. Ya. Di wilayoh Jala kito. Kemari hari dek akak. Ramai, ramai. Oh, ramai sekali di maso sekare lo ni. Dan jugo dak gi, hok ore kelik mari pun kelik mari lah. Ado belako, ramai belako. Mulo pado kemari tu bahagie kereta api Golok gi ko Surat. Dan jugo Jala mulo temu, Golok sapa ko Surat ko Nakhon, sapa ko Hatyai, Phatthalung. Ni kereta api hok bejale ni, dio tepak ngusi ngelah-ngelah dio turun beradu tu. Pado kemari tu ado rakyat bawok keluargo, anok cucu pakak, bare semuo kelik ko rumoh, serto buoh tange. Pah tu hadak gi mano, hadak gi Golok ni? Hadak gi Golok. Hadak kelik Golok dan jugo katonyo kereta api kemari tu ramai lah ketak denge ore dale kereto tu. Sumak-sumak katonyo. Bagi semaso adopun are COVID-19 Omicron ni, bagi tindake di segi kesihate. Ya. Di bahagie stesen kereta api Jala, dio katonyo, yo kuat bena. Ya. Dio เคร่งครัดกัน. เคร่งครัด. Mengkrenkratkannya. Mengkuatke tindake-tindake tu. Ya. Tindake dio tu, dan jugo di segi perkhidmate pun baik. Dan jugo setiap ore nok masuk di kawase stesen kereta api ni masuk dale dio tu. Apabilo masuk stesen kereta api, semuo tu keno paka mask belako. Dan jugo cek suhu, dan jugo basuh tange denge alkohol. Ya. Jadi mitok kito, mitok duduk jago-jago. Ya. Dan jugo scan ไทยชนะ. Tu penting sekali tu. Di maso perjalane tu. Samo jugo bagi rakyat yang mari pado Bangkok, masuk ko Jala, lebih-lebih lagi daripado wilayoh ado penularan Omicron. Dio katonyo, buleh ikuti daripado mereko mari doh tu, ore mari di Jala tu, dan jugo mari pado tu 33 wilayoh, dan jugo sekare ni, yo ado 900 lebih doh bagi ore lekak Omicron ni. Dan jugo bagi pihok kesihate sendiri bagi amare lah peringat kepado setiap wilayoh, menambahke tindake, dan jugo bagi mereko-mereko mari pado tepak tu, mitok katonyo berhenti ado wak berhimpun denge tepak. Sebab dio letok, dio agak katonyo, ni, dio mari jale ปีใหม่ ni deh. Kelik mari ni nanti tengok lah, kato ado ore lekak tamboh pulok. Jago diri seminggu dulu. Kalu tok jago diri dio, nanti tengok ado lekak tamboh pulok sebab mugo kume ni duk rato-rato, terutamo sekalinyo sebab kato Omicron, Omicron pun masuk mari doh dale negaro kito dek akak. Nah, hidup denge ore. Pado semuo. Ya. Dan jugo kereta api Jala sendiri kato di segi keselamate okey, katonyo di bahagie keamane masih kerjasamo, termasuknyo pihok pasuke meroda operasi di bahagie askar, polis, OSO, sebagai ore buat jale dulu lah, buko jale sendiri dulu dan jugo supayo keselamate di stesen kereta api keno pernoh berlaku baru ni. Ado bom ko, ado bedi ko baru ni. Itulah pegawai keselamate masih keluar tindake di segi jago keselamate pado stesen kereta api tengok. Sumak ramai pakak kelik mari tu kereta api tu. Kelik kampung demo cuti ke, cuti panje ambik peluwe kelik mari apo, buke kato duk rayo ปีใหม่ tu buke. Tapi peluwe cuti. Peluwe cuti. Pak kijo pun tok kijo doh. Yo, duk di rumoh. Ingat di rumoh kelik mari ziaroh. Ha, kelik ziaroh duk keluargo dan jugo kade-kade kelik di rumoh tulung kijo bapok. Lepah pado tu gak keno hijroh gi lah cari make. Yo, maso dio doh lah dek akak ore kito ni gak, di tepak kito ni, mak tok kijo pun tok tahan wak kijo gapo dio deh. Memang pun keno hijroh. Hijroh untuk gi wak kijo di tepak lain lah. Okey.